Aakalain mong may dinaan ng pasahero ang tricycle na yan sa kuha ng CCTV sa command center ng Barangay Peña Francia. Nagkakarga na pala ang mga lalaki sa video ng mga gamit tulad ng laptop, speaker at iba pa na kanilang tinangay sa niloobang bahay sa lugar. Ayon sa Barangay Council, iniimbestigahan na ang caught on cam na insidente. Ongoing po ang investigation. Katuwang ta po ang PS3 and kinawanta na din sindaning kopya para mas madali ma-identify si mga suspetsado. Yan po, naghagad ng tabang sa tuya through our command center. Nangyari po yan duman sa may Bagong Bayan Sur, Jacob Extension. May CCTV kita duman kasi ang left side, Barangay Peña Francia, ang right side, Barangay Bagong Bayan Sur. And nahiling ta na halawig pangani si pag-standby katong saro, nagparahalat sindang makakuha ng tricycle para ikarga si mga hinarabon nila. Sa parehong barangay, sa din sa CCTV ang pagpapasaway ng grupo ng kabataang ito. Isa-isang pinatumba ng mga kalalakihan ang traffic barrier ng PSO. Tukoy na ng mga otoridad ang mga kabataan sa video na dayo umano sa naturang barangay. Ining mga kahubenan ta po, medyo nagiging hyper na naman sindangon yan. So aram taman po yan, ang satuyang stasyon is the University Belt and challenging po talaga sa part niyan. So inot na inot po, ang sakong pasasalamat kay Cap Jackie Villapuerte dahil po sa tabang kang CCTV footage duman sa command center niya, nahiling ta po ining mga personahing iniyo and ano nga po initial investigation ini po grupo kang mga minor de edad. Makikipag-coordinate kami sa barangay kung taga-sain talaga ining mga hobinis na ini, and pangadua po siguro yung mga magurang. Kasi sindang responsable kay niyo kasi mga minor de edad pa po. Sa katunayan, nakaulay na si sarong suspetsado duman kang sa sa grandstand, sa pagturumbak ng barrier. Nakaulay kang Sabado video sa tuyang command center. Pinahiling ko sa iya si mga giniribo ninda. And ganyan, naka-schedule si pag-iriba niya pa na marigi sa barangay. Tanganing matawan taning disiplina, as in siguro pa community service ta si mga hobenes na involved duman sa pagtumbak ng mga barrier. Sinisikap ng Barangay Peña Francia na malagyan at madagdagan ng CCTV ang lahat ng lugar sa kanilang nasasakupan dahil malaki umano ang tulong nito sa monitoring sa komunidad. Jan Amador, CSN.